Использую Google переводчик. Так, криптовалюта лело ца мега олуш, олу цхьаболу Ӏеламнаха, и бух болуш дуй? Криптовалютах долуш долу хьал вай хьалха хьехадира иза. Криптовалюта, масийтта шо хьалха, цхьацца Ӏеламнаха, мунаджиду, кхечара цхьацца бахьсанаш йинера цу хьокъехь. ТӀаккха цхьа ца кхеташ бара уьш, хӀун ю тӀаьхьа ца кхуьуш, цунна суть тӀаьхьа ца кхуьуш, кхидерг, кхидерг. ТӀаккха иза ахча дуй, даций, нахана юкъахь гӀараяьлла юй, яций, уьш тӀаьхьа ца кхуьуш хӀума дара цигахь. Тахана иза уже официально долу дуьнен чохь актив ю аьлла, адамо, дуьнено къобал йина сецна лаьтташ ю. ТӀаккха иза цхьайолу пачхьалкхаш, дукхайолу пачхьалкхашна езаш яц, хӀунда аьлча бесподконтрольно йолу дела иза. Ткъа бусалба нахана чӀогӀа маслахьатехь ю иза, алхьамдулиллахӀ, тахана АллахӀ Дала цхьацца бахьана юкъе доккху, иштта неӀарш хьайоьллу бусалба нахана. Тахана банкаш иза, и неӀарш дӀакъевлча, банкехула ахь тахана 1000 рублей дахьийтина аьлла, хьуна пхи шо хан тоха мегаш хилча, тахана АллахӀ Дала цунна меттана хьуна йоккха неӀ хьайоьллу, ахь эзарш, миллион доллар ахь дахьийтахь а, цхьана секундехь дӀакхочу иза, цхьа сом ца доккху хьоьгара цо, цхьа доллар бен. ТӀаккха иза цхьанна меттехьа гуш доцуша, Делан къинхетамца, цунах цхьанне зе-зулам а долуш а доцуша, тахана Дала хьайиллина неӀ ю-кх иза. Тахана бусалба нахана, соьга хаьттича, изза бен лелада, лелае тахана кхин аьттонаш бац бусалба нахана боху вай, цхьа Делан некъа тӀехь цхьа къахьега лууш, цхьа сагатдеш, бусалба нахана сагатдеш, шайн хьолан сагатдеш болу бусалба нахана билггала, тахана АллахӀ Дала дика неӀ ю иза вайна хьайилла. ТӀаккха яра хеттинчера, яра къамел дӀадолийначера, вайна ала лууш дерг хӀун дара? Тахана сийлахьчу АллахӀ Дала вайна массаьрна а къахьега тӀедиллина-кх вайна. Сийлахьчу АллахӀ Дала массаьрна а къахьега тӀедиллина ду вайна. Вай, вайга даллачу агӀор къахьега дезаш ду вай. Массо а, тахана со цхьаъ вац, я Абу Зайд вац, я Ансар вац, я кхин верг вац, массо а къахьега дезаш ву Делан некъа тӀехь. Массо а къахьега дезаш ву шега хьегаллачу агӀор. ТӀаккха: «إن تنصروا الله ينصركم», боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Аша АллахӀан динан гӀо деш аша хуьлахь, Делан дош аша хьалаайдеш хилахь, шу Делан некъа тӀехь къахьоьгуш хилахь, АллахӀ Дала шуна толам лур бу шуна. И АллахӀ Дала вайна толам балар цхьа бахьана иза ду, вай къахьегар. Тахана вай къахьоьгуш ца хилахь, вай хьал вай хуьйцуш ца хилахь, АллахӀ Дала вайна вай хьал хуьйцур дац шуна. Цунаха вайн массаьрна тӀехь ду тахана. АлхьамдулиллахӀ, АллахӀ Дала хастам бу, тахана цхьа неӀ дӀакъовлаелча, кхин неӀ хьаелла вайна. Цхьанахьара, масалан, некъ дӀакъовлабелча, кхечанахь неӀ хьабелла вайна, масалан, джихӀад хуьлийла иза, даьхни дӀахецар хуьлийла иза, дош алар хуьлийла иза, тахана, масалан, маьждигаш дӀакъевлла-кх цара вайна хьалха, масалан, бац, махкара даьхна-кх вай, масалан, бах вай. Тахана хьуна и неӀ дӀакъовлуш яц хьуна тахана. Хьоьгахь доьналла хилча, хьан и неӀ дӀакъовлуш яц хьуна, бакъдерг дӀаала йиш ю хьан, дош дӀакхачадан йиш ю хьан. Делан къинхетамца оцу керстанехчул а дикаха дӀа а кхочу хьан дош. Цара оццул чӀогӀа къа а хьоьгуш хьан, цара миллионаш цу тӀехь дайа дойуш хьан, керстанехчул а дикаха дӀа а кхочу хьан дош. Иза хӀун ду? Делан къинхетам бу иза. Делан къинхетам бу АллахӀ Дала шен лайшна луш болу. Цунах цигара дӀадоладелча, вай боху тахана, дош олучара, дош ала дезаш зама ю хӀара, бакъдерг дӀаала дезаш зама ю хӀара, тахана мутаӀеламаш къамел дан дезаш зама ю хӀара, тахана массаьрна тӀехь ду, массо а мутаӀеламан тӀехь ду ша Делан некъа тӀе ара а ваьлла, ша шен къоман цхьа пайда бийр бара-кх аьлла, ша араваьлла хиллехьара, цу тӀехь дӀаваха везаш ву иза, цу тӀехь чекхвала везаш ву иза, стройке балха ваха везаш вац иза, хьиджаме балха ваха везаш вац иза. Иза шен некъа тӀехь дӀаваха везаш ву. Иза тахана муха хир дара, тахана хьо университетехь финансовый факультет чекх а яьккхина или экономический чекх а яьккхина, хьо строитель вахча муха хир дара? Иза ду цо лелош дерг. Цунаха иза аманат ду, иза хилар сов аманат ду, иза дин аманат ду иза. Тахана хьан къам хьоьга хьашт ду, хьан къам хьоьга хьашт ду, хьайна лаьа гойташ, хьайна лаьа ца гойташ, хьайн луъучу агӀор язваш, тахана массо а тайпа агӀонаш ма ю. Тахана цхьаммо боху ша маттан кормат вац, маттан кормат вацахь, тахана АллахӀ Дала хьуна язъян хӀума ма деллий хьуна, тахана массо а тайпа язъян йиш йолуш ю, жайнаш перевод ян йиш йолуш ду, дукха белхаш ду-кх тахана вай дан. ТӀаккха дика ду, видео тӀе вала, масалан, ца лаьа хьуна, проблемаш ца еза хьуна, доьзал хьийзабо хьан, кхидерг до хьан, масалан. Ен тӀе запись еш, масалан, хьайн хи мила ву ца хаийча, цӀе хийца, кхидерг дан хьехамаш бе, масалан. Цунаха царна а тӀехь ду иштта къахьега. Тахана массара вай и дӀахьош ца хилча, и цунаха беркат хир дац цунах. Цул тӀаьхьа дегӀаца къахьоьгуш болчарна тӀехь изза тӀехь ду шега далаш дерг дар, миччахь ша валехь, муха валехь а, шен дегӀан, масалан, тахана цунна цхьа а аьтту бацахь а, кечам беш цо, кечам бо, герзанца бойла цо, дегӀаца бойла цо, зали леларца бойла цо, кхидерг, масалан, массо а агӀора а шега баллачу агӀор кечам бо цо. КхоалгӀа вега, кхоалгӀа долу дакъа, вай окху Делан некъа тӀехь къахьегаре кхоалгӀа долу дакъа, иза даьхнашца къахьегар ду. Тахана, и нах мел дукха вай хилахь, и мел дукха мутаӀеламаш бакъдерг дӀадуьйцуш хилахь, кхидерг хилахь, масалан, и болх дӀабахьа даьхни ца хуьлу-кх, масалан, и болх дӀабоьдуш бац шуна. Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сиратехь, шен суннатехь и масал гойтина шуна. Тахана шен аьтту боцучу хенахь Делан Элчан, массо а хенахь ма ца хилла аьттонаш. Шен аьтту боцучу хенахь Делан Элчан гӀазот вовшахтухуш, Дала вайтина элча ша волушшехь, гӀазотана, Делан некъа тӀехь гӀазотана ара волучу хенахь ахча вовшахтохийша, гӀо дейша, хилийша пайде бохуша, Бадрехь хуьлийла, Ухьудехь хуьлийла, иза уггар даккхий гӀазоташкахь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен накъосташка, шаршу вахьа а тосий ахчанаш вовшахтухийша. Ахча ца хилча, финик кхуссий, финик ца хилча, кӀади кхуссий, шайга кхоссалаш, шайга кхусса кхуш, болх беш хилла шуна цара. Цунах вайна тӀехь ду тахана, алхьамдулиллахӀ, тахана АллахӀ Дала, я некъ вайна хьабиллина, Делан некъа тӀехь къахьегар, Делан некъа тӀехь къахьегар, бакъдерг дӀаалар, тӀаккха и даьхнаш царна гӀо дар. ХӀинццалца хала дар олу вай, кхерам бу олу вай, хӀа, перевод де мегаш дац, кхидерг мегаш дац, кхерам бу, куьг царна передать дан а ца вохь, кхидерг ду. ХӀа, тахана хьуна Дала кхин а неӀ хьайиллина хьуна. Ахь деш долу къамел хьо зуьйш, АллахӀ Дала кхин цхьа неӀ хьайиллина хьуна. ДӀа лун хӀинца цхьа а абсолютно кхерам бац хьуна. Цунах гучуваьлла вайн чу вуьйлина хууш сага а вац хьуна. Масалан, боху вай. Ткъа цунаха, тахана, алхьамдулиллахӀ, вежариша, и неӀ хьайиллина тахана. Делан некъа тӀехь къахьега луучунна, шен мохк паргӀат баккха луучунна, кху некъа тӀехь дакъа лаца луучунна, юьстах виса ца луучунна, бу шуна яр некъ, хӀа, яр неӀ ю шуна аьлла, тахана, яр неӀ хьайиллина. Делан къинхетам бу цунаха, цунаха вай кхайкхам бу, массо а бусалба вешига, йишига, сагатдеш волу мел волу сага шен хьолана, шен къомана, шен цӀахь долуш долу хьолана, сагатдеш волу сагана, вай кхайкхам бу дакъа лацар. Массо а агӀор, шега даллачу агӀора дакъа лацар. Ткъа цунаха вай, окху чохь а вежарш дӀа а кхайкхина и агӀо. И гӀо дан агӀо йолуш ю, алхьамдулиллахӀ, Делан къинхетам бу. Цундела, вай само еш дуьйцуш ду яра, само яра вайн тӀехь ду, само яра вайн тӀехь ду, хӀунда аьлча бусалбачу нахе само е боху вайга АллахӀ Дала, царна пайдехьа хуьлу хьуна иза аьлла. ВалхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин. Абу Халида аьллачунна цхьа жима тӀетухар дара ас сайгара. ХӀинццалца вайна цхьацца вежарш гӀо а деш, цхьа тхайн расходашна лардеш хьадогӀуш дара тхо. Оха нийсо чохь болу вежарий, тӀаккха мутаӀеламаший расходаш, кхин башха цхьа яккхийрий йоцуш, хӀинццалца вайна гӀо деш хиларш тоьаш болуш, тӀаккха кхин цхьа керла вай зӀене болчаьрга, иштта пока необходимость яц бохуш, иштта и ахча хӀума принимать ца деш, хӀинццалца хьадаьхкина вай. Амма, хӀинца вай проблемаш мелла а яккхийрий ю. Уггар коьрта Ӏалашо вай латта паргӀатдаккхар а, тӀаккха цигахь вай пачхьалкх дӀахӀоттар а, и уггар коьрта Ӏалашо ю. Иза вайна чӀогӀа оьшуш хӀума а ду, хӀунда аьлча вай тахана йолу проблемаш эцу пачхьалкхо дукхахйолуш решить йийр йолуш ю. ХӀунда аьлча вай тахана хӀокху тӀаьххьара 25 шар чохь хьалаьцча вай муха хьадогӀуш ду. И проблемаш вайга решить йолуш яц, и пачхьалкх ца хилар бахьана долуш. ХӀунда аьлча вай цхьа бусалба ваша хуьлийла иза, йиша хуьлийла иза, муьлхха пачхьалкхахь а лаьцна чу йоьлча, цигахь вай лелош дерг вайна гуш ду. Адвокат, элементарно адвокат лаца а, цӀац тоьхна рицкъ доцуш а нислуш хьадогӀуш ду вай. Амма вай цхьа пачхьалкх хилча, вайна тӀехӀотта пачхьалкх хилча, цу пачхьалкхо вай дукха проблемаш решить йийр ю, иншааллахӀ. ТӀаккха иза вай уггар коьрта задача ю, цу тӀехь вай массара къахьега дезаш ду, къахьега лучу агӀо. ТӀаккха и дукхах йолу и проблемаш вай дӀайуьйр йолуш яц, и пачхьалкх вай ца хилахь. Масала, тахана хӀуъа дой цхьа къахьоьгий, цхьа вежарий чохь бохкуш берш, вежарий хуьлийла, йижарий хуьлийла, уьш паргӀат баха гӀерташ, яккхийрий харжанаш еш, хан йойуш, къахьоьгий цхьа 10 бусалба ваша или 10 бусалба йиша, цхьа набахтера арабахар нисло вай, вай уьш арабохучу юкъана кхин 10 чувоьллина каро вай. Иштта хӀокху 25 шар чохь, и конвейер ала мегар ду-кх, и проблема вай дӀайолуш яц. ТӀаккха иза дукхах дерг вай пачхьалкх ца хилар бахьана долуш, дуьнен чохь вай атта а хета, тӀаккха вайца хӀуъа а чекхдер ду аьлла а хета. Амма вай пачхьалкх хиллачул тӀаьхьа, иншааллахӀ, цу пачхьалкхана хьалха бевлларш коьртехь беш а, бусалба болуш, АллахӀ кхоьруш болуш, соман хьакъ болуш а нах цигахь хиларе сатуьйсу вай, уьш хиллачул тӀаьхьа, иншааллахӀ, цара вай тахана ма ловза дара, иншааллахӀ, вай ловза дойтур дац аьлла, и сатийсам бу вай, иншааллахӀ. ТӀаккха шолгӀа проблема ю вай, вай шорта чохь бохкуш, бусалба вежарий, йижарий бу, и царна сагатдар а, царна гӀо дар а вайна тӀехь а ду. ХӀора а цу хӀуманна сагатдан дезаш ву, шега далуш долу гӀо, и чохь бохкуш болу бусалба вежаршна, йижаршна гӀо дан хьажа везаш ву. ТӀаккха кхоалгӀа проблема ю, вай дӀакхелхина болу бусалба вежарий, бисина хӀусамнаной бу, церан доьзал бу. ТӀаккха царна шен доьзална са ма-гаттара, царна, иншаллахӀ, вай сагатдан дезаш ду, церан гӀуллакхе хьовса дезаш ду. ТӀаккха тхо хӀара болх лелош хилар бахьана долуша, кху юккъахь нисделла ду тхо, известная личность ду-кх вай. ТӀаккха тхо кху юккъахь нисдалар бахьана долуша, иштта шайна цхьа гӀо оьшуш болу нах а вайца зӀене бовла-кх, цхьаверг чохь воллуш верг хир ву иза, цхьаберш бобераш дисина, цхьа хала бохкуш берш хир бу уьш, яа йоцуш бисина, тӀаккха квартирах дӀадала ахча доцуш бисина. ТӀаккха иштта и шорта нах а вайга зӀене бийлар бахьана долуша, уггар коьрта вай проблема иза, вай пачхьалкх хилар элира вай. ТӀаккха цу ша долу хӀуманна иштта цхьа рицкъ дезаш хӀума ду-кх иза. Пачхьалкх дӀахӀоттош рицкъ деза. ТӀаккха иза бусалба вежаршший, йижаршший гӀуллакхе хьажа а чохь бохкучеран тӀе цхьа рицкъ дезаш хуьлу. ТӀаккха хийлаза вай зӀене бовлар хӀинццалц. Вежарий, иштта гӀо дийр дара шаьш олий. ТӀаккха и болх оха пока тхайна тӀелаьцна боцу дера, хӀинццалц тхайна цхьа оьшучул бен нахера и ахча хьаэцна дац. ТӀаккха хӀинца Делахь кху юкъахь нисделла хилча вайга гӀо далуш дерг гӀо дийр ду-кх вай. ТӀаккха пачхьалкх, иншаллахӀ, дӀахӀотто а хьовсур ду вай. Чохь бохкучарна а, боберашна а гӀо дан а хьовсур ду вай аьлла, иштта хӀума вайга далуш хилча, дича дика хир ду аьлла, иштта и сацам хилла финотдел запустить дина вай. ТӀаккха вай сатуьйсуш ду массара а аша гӀо а деш, шайга далучо, иншаллахӀ, и пачхьалкх дӀахӀоттор а, тӀаккха вай халонгахь болу бусалба вежарий, йижарий, бобераш, церан гӀуллакхе хьажа вай аьтто хиларе. ТӀаккха и ша ахча дукха нах а, цу хӀуманах Ӏехалуш хӀума юй, тӀаккха иза тхайна юкъахь ойла а йина, цхьана сагана и карахь хилча, цхьа саг цу ахчанах Ӏехавала там бу-кх аьлла, хӀара Абу Халид а курсе ву цу хӀуманна. Со а ву, тӀаккха кхин а шиъ бусалба ваша а ву, оха виамо лелош ю бухгалтери. ТӀаккха и ша дерг хуьлуш дерг а, и хьан тӀедогӀуш долу ахча, дӀадоьдуш долу ахча, оха виамо контролировать деш ду. ХӀунда аьлча и цхьа саг шайтӀано Ӏехавахь, иншаллахӀ, виъ саг одновременно шайтӀане Ӏехалур вац, иншаллахӀ. Иштта система хӀоттийна оха. И хьан мел догӀуш долу ахча ша дерг нийса по назначению дӀадоьдуш хилийта. ТӀаккха и гӀо дан луучарна вай отдельно йина ю бот обратной связи. Цу тӀе шу зӀене дойлучхьана, иншаллахӀ, хӀоранца цхьа индивидуально, и безопасность лара а еш, рицкъ хьаэца гӀайгӀа бийр бу, иншаллахӀ. ТӀаккха хийла вайца, вай Россияра иштта цхьа вежарий связи а бовлий, иштта цхьа Сбербанк карта чу шун гӀо дан лаьара олий, иштта зӀене буьйлу вайца. Вай и вежарий ларбеш, цкъа а цаьргара и ахча принять дина а дац иштта, хӀунда аьлча я тхоьгахь Сбербанк карта а дац, во-первых, и хилча вай цу тӀе принять а дийр дацара в целях безопасности, именно и вежарий ларбеш. ТӀаккха зӀене болча вайна йовзуш йолу безопасный система эр ду-кх вай. Иза иштта индивидуально, и саг стенгахь ву хьаьжна, цуьнан хӀун аьтто бу хьаьжна, иштта предоставить йо вай. ТӀаккха гӀо дан лууш верг зӀене ваьлчхьана, иншаллахӀ, вай бусалба вашас объяснить дийр ду. ХӀун дан деза, муха дан деза, муха хьадаийта деза, миччахула даийта деза, иншаллахӀ. ТӀаккха вай толам баккха, иштта в основном цхьаьна кхета дезаш цхьа диъ бахьана ду. Иза уггар коьртаниг, иза даӀват ду, дин нахана дӀадовзийтар. ТӀаккха информационный тӀом эр ду вай цунах. Иза тӀаккха цу некъахь рицкъ дезарий, тӀаккха цу некъа тӀехь къахьоьгуш къонахий безарий. И диъ хӀума цхьаьна кхета дезаш ду. ТӀаккха ша и даӀват направление хьалаьцчи, информационный направление хьалаьцчи, цигахь кхин цхьа даккхийрий рицкъаш дезаш ца карадо вайна. Эццахь 20 велахь, 30 саг велахь, къахьоьгуш волу, царна Ӏабаххал рицкъ хилчхьана, кхин баш доккха рицкъ оьшуш ца карадо вайна, амма и ша тӀеман кечам бара, цигахь дукха рицкъ дезаш, дукха рицкъ дезаш карадо вайна. ХӀунда аьлча цигахь дан дезаш долу кечамашна массо а агӀора рицкъ дезаш хуьлу. ТӀаккха именно иза рицкъан тӀехьа, и рицкъанца аьтто болу вежаршка дора къамел, особенно цхьа даккхийрий рицкъанаш карахь долуш шорта вежарий бу, алхьамдулиллахӀ. Цара а цу хӀуманна самавайна, хӀораммо шена цхьа программа эр ду-кх иза. ХӀора баттахь, масала, ша 10 тысяч долларов доккхуш велахь, бисмиллахӀ, 1000 делахь, 2000 делахь, 3000 делахь, хӀораммо шен комаьршалле хьаьжжина, шена цхьа низам хӀоттош, цу тӀехь къахьегар, тӀаккха закат хуьлийла иза, закат а цу некъа тӀехь дӀадахийта мегаш а ду, тӀаккха цхьаболу Ӏеламнаха аьлла бохуш хезна вайна, именно бусалбанех паччахь дӀахӀоттаяра, тӀаккха муджахӀидаш цу рицкъанех хьашт белахь а, уьш хьалха баха безара, хӀунда аьлча цара толам баккхахь а, кхидӀа болу массо а бусалбанеха аьтто хир болуш хӀума ду иза, церан проблемаш решить йийр йолуш хӀума ду иза, и бусалба паччахь дӀахӀоттар. ХӀора а вайх шега далуш дерг дӀахьажар дуй, рицкъ карахь долчо рицкъанца гӀо дар, тӀаккха язъян хуучо язъярца, тӀаккха хьехам бан хуучо хьехам барца, тӀаккха шен дегӀаца къахьега аьтто болчо, шегахь доьналла долчо шен дегӀанца цо къахьегар. ТӀаккха цхьа а юьстах ца вуьсуш, хӀоранна а хӀара шен тӀаьхьа дуй хаа деза хӀара цхьа. Муха ду шуна аьлча, делахь хӀара сайн цхьа суннат ламаз, масала, хьайн лаа до ахь, хьайн ца лаахь ца до ахь. Ца дичи хьуна къа ца хуьлу цунах, амма фарз ламаз ца дича хьуна цунах къа хуьлу. ХӀара иштта хӀума ду, хӀара цхьа хьайн лаа деш, хьайн ца лаахь ца деш хӀума дац хӀара. Цундела иштта цхьа юьстах виса йиш йолуш вац цхьа а шега далучу агӀо, массо а агӀор къахьега дезаш ву. ТӀаккха и цхьа а хӀума шега далуш дацахь, уггар кӀезиг а хӀокху некъа тӀехь къахьоьгуш болу вежаршна доӀа дар дехар ду. ТӀаккха къамел дӀадерзош, Яндарбиев Зелимхас Турце ваханчу хенахь цхьа дешнаш элира цо цигахь. Со шуьгара хӀумма а еха веана вац, элира цо. Со шуна, шуна тӀаьхьа дерг дӀадовзийта веана ву аьлла. ТӀаккха, иншаллахӀ, вай я шуьгара лично тхайна хӀумма а йоьхуш дац, иншаллахӀ. Тхуна, алхьамдулиллахӀ, тхайна тоъал рицкъ долуш ду. ХӀинццалц а тоъа тоьаш хьадаьхкина ду, алхьамдулиллахӀ. Цхьацца вежарша гӀо а деш, хӀинца хьадогӀуш ду. ТӀаккха хӀара хӀинца мелла а цхьа хӀума шорлуш, иштта дӀадоьдуш дацахьара, иза а тхайна тоам беш Ӏад долуш дара. Кху тӀехь аса сайн къамел дӀадерзадо.